كوريا واليابان من الدول المعروفة أنها دخلت ويمكن حتى يعني وصلت يقولون ما بعد مجتمع المعرفة. الشريحة هذه من دافوس تحدد ارتباط القوة الاقتصادية أو التنافسية الدولية مع مستوى التعليم أو جودة التعليم بشقيه، التعليم العام والتعليم العالي. فتجد دائما أن لو نشوف هنا أحسن الدول في مستوى التعليم هي أيضا أكثر الدول تنافسية. فهناك علاقة مضطردة وواضحة سواء بين التعليم العام أو التعليم العالي، بين الوضع الاقتصادي ككل وبين مستوى التعليم. فالتركيز على التعليم وخاصة في المجالات اللي احنا نتكلم عنها، الرياضيات والعلوم والهندسة والتقنية، من المجالات المهمة جدا. وهذا في جامعة بيروت قبل 3 سنين أو أقل، كان عبد الله جمعة يقول أن اعتمادية الاقتصاد في الدول والتقدم مربوط بشكل مباشر إلى قوة أو جودة نظامها التعليمي. هذه الشريحة تبين مقارنة بين السعودية، وبرضو يعني قديمة شوي بس ما أعتقد تتغير كثير. هذا يقول لك إن حاجة السوق هنا وكيف الدراسة الجامعية قريبة من حاجة السوق وموائمة أو مبتعدة. فلو تشوف في إيرلندا تشوف إن مثلا سواء في الهندسة ولا حتى في العلوم المختلفة هي قريبة من حاجة السوق، بينما تجد في السعودية مثلا هناك في مجال التربية والتعليم عدد أكثر من الحاجة بشكل كبير، بينما في مجال الهندسة والعلوم وحتى العلوم الاجتماعية أقل من حاجة السوق بشكل كبير. هنا يمكن العلوم الاجتماعية يقصدون أكثر البزنس والقانون وكذا أكثر من كونها تعريفنا للعلوم الاجتماعية الجغرافيا والتاريخ. وهذه تبين مقارنة بين نسب المتخرجين في السعودية وفي إجمالي الدول المتقدمة، هذه من اليونسكو. تقول إن مثلا السعودية عندها قليل القانون والتخصص في مجال الأعمال، بينما في التعليم إحنا أزيد أكثر من 4 مرات من الدول الأخرى. وتلاحظون نفس الشيء إن عندنا قصور في الهندسة والعلوم. ويمكن هذا الرقم قريب من اللي أمس كان يتكلم عنه Doug. In one of your slides you were talking about 14%, Doug, and this probably confirms it that for Saudi Arabia it's 14 for science and engineering. طبعا صارت عدة دراسات عالمية تقول إيش اللي أثر أساساً في التعليم. هل هو كم عدد الأشخاص أو الطلاب في الفصل؟ هل هو كم تصرف على كل طالب؟ وفي دراسات تفصيلية، لكن اللي وجدوا التأثير الأكبر هو للمعلم. فعندما كانت هذه الشريحة طبقت على 500 ألف واحد، خذوا طلاب في الصف الثاني يعني عمرهم 8 سنين، وهم في نص الصف يعني ليسوا أفضل الطلاب ولا أسوأ الطلاب، وعطوا واحد منهم أو يعني مجموعة نصهم عطوهم معلم جيد. فشافوا أنهم صاروا خلال 3 سنوات أعلى 10 طلاب أو 10% من الطلاب في الصف، بينما اللي أعطوهم معلم دون المستوى شافوا أنه نزل إلى أقل 37% في الصف خلال 3 سنوات. يعني تأثير المعلم على تعلم الطالب أكثر من 50% من كل جوانب التأثير في مستوى التعليم. هذه كان إحصائية سويناها
قبل 3 شهور أنا والدكتور عبد الرحمن ديرس في مؤتمر جودة التعليم في الرياض، فحطيناها على موقع الوزارة، وكان الوقت صراحة قصير. كان عندنا حلقة للطلاب تركز على جودة التعليم، طلاب من جميع أنحاء العالم. فكنا نسأل الشريحة هذه، وهذا اللي جانا، أن مشرفين ومعلمين هم أكثر شيء، تقريبا 70% من 800 واحد، عدة أسئلة على جودة التعليم. فكان السؤال الأول sorry dog the ones that do not speak Arabic. This was a survey that was done about 3 months ago that I participated in, and 834 participated on it, mostly educational supervisors and teachers, about 70% of this sample, with 3% students and 15% parents. And we were asking them a number of questions. أول سؤال: في رأيك أي عامل هو الأكثر فاعلية لجودة التعليم في الوقت الحالي؟ وكان الإجابة 50% منهم قالوا المعلم، فهو متوافق مع اللي ذكرناه من قبل. والنسبة اللي بعدها المنهج وهو 15%. In your opinion, which of these components is the most effective in improving quality of education? 50% said it's the teacher, and 15% said it's curriculum. And with the others being the school environment, technology in the classroom, school leadership, and extracurricular activities and assessment. أي من هذه الجدارات يحتاج إلى اهتمام أكثر لتطوير التعليم؟ كان الجواب أن مهارات التفكير التفكير الناقد وحل المسائل، اللي هي إحنا اليوم نركز عليها هنا بشكل كبير، وأيضا القيم والأخلاق. كنا نتكلم مثلا على أخلاقيات العمل في النهاية وكذا، فهذه مرة مهمة تمثل 72%. Which of these competencies needs more concentration to improve education? And the answer was critical thinking and problem solving was 37%, and values was 35%. من الخيارات التالية أهمها لتحفيز الطلاب للتعلم، التركيز أو الجواب الأكبر كان أن 60% يقولون تفاعل الطلاب مع عملية التعلم. يعني اليوم أنا لما دخلت وشفت ما حد قاعد يلتفت، وكل جالس يا أما على الجنب أو أنه يحل المسائل، هذا اللي يخلي طبعا التعلم يحدث بشكل أكبر. Which of these is the most important for motivating students to learn? 57% said passion and engagement. Engagement is the key, and I was saying when I walked in this morning and everybody is totally engaged, this is when learning happens. And أرى أن يركز التعليم على النتائج التالية. أكبر نسبتين كانت التركيز على أن يزود الخريج بالمهارات اللي يتطلبها سوق العمل في القطاعين العام والخاص، وأن يعتمد على الذات في التحصيل والتعلم المستمر. Which of these will improve the result of education, the outcome of education? And the question was the focus on the market needs, and the second one is self-development and self-dependency. وكان في يعني بعد ندوة ثانية تكلمنا عن الدافعية للتعلم، وكان هل توجد أفكار خاطئة لدى الطلاب عن أهمية التعلم؟ كثير قالوا نعم، لدى الطلاب أفكار خاطئة. انعدام الجو التعليمي، كانوا يقولون من سبب كبير لقلة الأنشطة والإدارية، واليوم كله احنا نتكلم على الأنشطة. وكذلك ذكروا أن التحديات التي نواجهها أكثرها دراسية، بينما في المستقبل التحديات التقنية ستزيد كذلك.
فللانتقال إلى مجتمع المعرفة لابد أن ننتقل من الوعي أو المعرفة إلى الفهم، إلى التطبيق، إلى التحليل، إلى التوليف، إلى التقييم. وكذلك تطبيق، هذا نموذج لتطبيق المعرفة، والمعرفة لا تطبق في مجال واحد فقط ولكن جزء من المجال، والتخصص مهم جدا. وكذلك اليوم التطبيق يعم أكثر من مجال، فتلقى معظم مثلا مجالات التقنية لو تأخذ فرضا النانو أو تطبيقاتها تلقاها أنها تطبق في أكثر من مجال، ومعالجة مشاكل أو تحديات قائمة وليس نظرية. الطالب اللي نأمل أن نحصل عليه في مجتمع المعرفة أن يكون عنده قيم عالية، مهارات تواصل قوية، وعنده المقدرة على التفكير الناقد وحل المسائل، وعنده أساس قوي في العلوم والرياضيات والهندسة والتقنية، وأيضا لديه معرفة بالذات وثقة بالذات، ولديه معرفة أساسية في مهارات القيادة والريادة، وأيضا هو طالب فاعل في المجتمع من ناحية تطوعية، زي ما أكثر يمكن ولا نص الحاضرين اليوم جايين للعمل التطوعي. فالطالب اللي نطمح له هو طالب، أو التعلم اللي نبغى نحصل عليه هو التعلم المبني على معرفة الطالب، أو أن الطالب هو محور عملية التعلم، وتكلمنا عن معظم النقاط التي بعدها. والمهم جدا هو تفاعل الطالب ودخوله في العملية التعلمية بشكل كبير، وليس أن يكون مجرد مستقبل. لما حللنا كل هذه في أرامكو السعودية طبقنا عدة مبادرات، تكلمنا عن بعضها أمس وبمر عليها لو تسمحون لي بشكل سريع جدا. والهدف هو أن نحضر للموظفي المستقبل، وأيضا أن نعطي عطاء كبير لاقتصاد المملكة. ففي عدة برامج، يمكن بتكلم على 2-3 لأن الوقت يمكن يداهمنا. أمس تكلمنا على ماثلاتكس، وماثلاتكس بدأ تطبيقه قبل شهرين، والهدف منه أن يصل إلى 185 ألف طالب في أنحاء المملكة الشرقية، تقريبا 56 ألف منها. وهو تم بعد عملية تقييم لكل أفضل أنظمة الرياضيات الموجودة على الإنترنت، وبرنامج لو تشوفون مثلا المسائل اللي انحلت 11 بليون مسألة، هذا يمكن قبل شهر أو شيء الصورة هذه. كان تطبيقنا في المرحلة الأولى على 5 مدارس خاصة على أساس نشوف إيش التحديات. ولو تشوفون عدد المسائل اللي انحلت إلى الآن بس في ال5 مدارس 300 ألف مسألة. هذه تنافس في أنحاء العالم، اللي فوق هذه 300 ألف تنافس في أنحاء العالم، وهذه حل متعلق بالمنهج. فعندنا طريقتين، يا أنك تتنافس عالميا مع الطلاب اللي في نفس مستواك، وهذه في كل المراحل الدراسية، أو أنك تأخذ للمنهج والمجموع 400 ألف مسألة حلوها الطلاب في هال5 مدارس. ويعني أنا بنتي في واحدة من المدارس في ثاني ابتدائي، والخميس جلست كلها قاعدة تحل وتتحدى مع واحدة في استراليا ومع واحدة في كندا. والمرة ثانية التفاعل هو من أهم الأشياء. هذه إن شاء الله بتطبق في المدارس في بداية السنة الدراسية القادمة، وتشوفون التطور اللي صار لدى هذا. معدل التطور هو 30% عند الطلاب، فهذا مهم جدا. وبرضو هذا بيدخل في كذا مبادرة ثانية عند أرامكو السعودية اللي بنتكلم عنهم، يمكن مثل أندية العلوم والرياضيات. أمس تكلمنا بشكل موجز عنها، وهي موجودة لتطوير العلوم والرياضيات في 15
مدرسة بتستفيد منها 1500 طالب، تطبق خلال أسبوعين. وتكلمنا عن بلوسمز أمس باختصار. الصيف السنة هذه بيكون مرة مميز، وفي أيضا تركيز كبير على التقنية وعلى العلوم في أرامكو، فلا يفوتكم برامج الصيف، وهذه مفتوحة للجميع في عند أرامكو السنة من جهات عالمية مميزة، جزء منها في العلوم وجزء منها في المالتي ميديا، التصوير وكيف تسوي دوكيومنتري وإلى آخره. طيب، على أساس ناخذ الخطوة التالية. طبعا اليوم احنا بين مجموعتين، بين مجموعة معلمين وبين مجموعة مهندسين، فالمهندسين يقدرون يضيفون إضافة كبيرة للعملية التعليمية، وهذا من التشارك. وعندنا من الجهة الثانية هناك حاجات كبيرة من المعلمين لتطوير المهارات والاستفادة من هذه الشراكة مع المهندسين. فالشراكة هي أساس يعني الرفع اللي قاعدين نحاوله من مستوى الهندسة. طبعا المعلمين عندهم تحديات كثيرة، هذه بعضها في المدرسة أن ما عندهم وقت كافي، طبعا المتطلبات كثيرة، المبادرات كثيرة، فلازم نحدد الأولويات، وهذه إن شاء الله بنحددها في الخطة اللي بنتكلم عنها. والمهندسين المتطوعين سيساعدون بعدة مجالات. تكلمنا عن ثقافة العمل، وهذه مهمة. التحليل، المقدرة على التحليل هي من أساسيات الهندسة، ويأتون من جانب مختلف اللي هو الجانب التطبيقي، وهم بطبيعة الحال على أساس يستمرون في التنافس كما نرى الآن. يعني لما يجي واحد ويصرف 3 أيام هنا حتى أنه يوائم آخر التحديات الموجودة في المجال، فلازم المهندس يبقى تنافسية، فهو دائما مستمر في عملية التعلم. وتكلمنا عن طبعا العمل التطوعي بشكل كبير، فهذه يعني شراكة كبيرة جدا تؤدي أو تعطي بعض حاجات المعلمين وتسهل من تحقيق احتياجاتهم عن طريق المهندسين. فتكلمنا يمكن أن المهندس أو بصفة عامة عن TISP وما نطمح له في مجتمع المعرفة. الهدف الأساسي أن يكون الشخص دائم التعلم، ومجال العمل يتطلب عدة مهارات، والتدريب القائم في مثل معهد مهندسي الرياضية، مهندسي الكهرباء والإلكترونيات بالتعاون مع أرامكو السعودية يحقق جزء كبير لبناء مجتمع المعرفة. فنحن فريق واحد بالتعاون والشراكة بين المعلمين والمتطوعين المهندسين لتطوير التعليم في السعودية، ولا بد أن كل واحد منا يفهم دور الثاني، القيمة المضافة اللي يقدر يضيفها، بالإضافة إلى التحديات حتى نصل إلى مخرج نتأمله. فهيا بنا إلى النجاح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you, Jamal. I think the presentation summarizes very, very, very nicely the whole purpose of why we're here and what we're trying to accomplish. I know I didn't understand everything, but what I saw, I very clearly understood. And I think you really described it extremely well. Thank you. We have time maybe for 1 or 2 questions only, and I'm sorry it's only 1 or 2. And I'm going to start with the ladies' side this time. I neglected to do that before, and that's my fault. So if there are questions from the ladies' side, please let us know. I believe we have a working microphone over there now. Eva, any questions you're seeing over there? No. Any questions from this side? Here's one here.
السلام عليكم. السلام. الاسم شهاب المدني، مهندس في ارامكو. حاب اسال لو تقرب المايك. المبادره التعليميه هل تشمل التعليم الخاص والعام او فقط التعليم العام؟ معظم هذه المبادرات تركيزنا على التعليم العام، لأن يعني المنطلق اللي نقول أن التعليم الخاص ممكن أن يحصلون بعض هالمبادرات. اليوم عندنا مثلا من الحاضرين هناك من التعليم الخاص بعض المعلمين، بالإضافة إلى أن مثلا ماثلتكس التطبيق المبدئي في مدارس خاصة، لأن كانت باللغة الإنجليزية فكان التطبيق المبدئي ممكن أن نسويه في المدارس الخاصة، لكن بالتوجه على العموم نركز على المدارس الحكومية. And there is a question from the ladies' side. So ladies, you have the last question, then we're going to move on to your presentation, Sarab. بسم الله الرحمن الرحيم. حسب ما ذكرتم بالأمس أو حسب ما فهمت أن التنسيق سيتم بين أرامكو وبين وزارة التربية والتعليم للتدريب على المشروع، وسيكون هناك مدارس مختارة ومنتقاة من أجل تطبيق ذلك، ولكن هناك المدارس التي لن يتم اختيارها، وأخص بالذكر المدارس الموجودة في المناطق النائية. لذلك نرجو منكم تقديم النصح للطرق المتاحة والتي يمكن أن يتخذها المعلمين والمعلمات لتطوير أنفسهم في هذا المجال، مثلا من دورات معينة حتى لو كانت على حساب الخاص، ليكونوا بعد فترة قد هيئوا أنفسهم وأصبحوا مستعدين إذا عمت هذه الطريقة أو التجربة جميع مناطق المملكة. شكرا. اقتراح جيد وإن شاء الله ناخذه في عين الاعتبار. Thank you. Okay, Sarab, come on up. Your slides are already on here, right? So as you're pulling them up, I'm just going to remind you that Sarab has a lot of experience in this, at our Teacher in Service program in South Africa. That section has been involved in this since 2006. So they have almost 5 years of experience, and we're going to hear some of the background and some of the success stories and maybe some lessons learned that Sarab might be able to share with us. So take it away. I'll try to help with timing. Okay, so I was really pleased when I was listening to Jamal. I think he covered quite a few of the items that I was going to say. So I will try and draw some analogy between the presentation we had earlier and the works that we had ongoing in South Africa. So we have a champion, our Teacher in Service champion, when I was serving as the section chair at the time, I was serving, Nico Bieta was serving as the section chair, and he also led the Teacher in Service program. And then over the last 2 years, I had the privilege to support him as I served as the chair of the South Africa section. We will start by talking about why do we have Teacher in Service program in South Africa, some of the challenges in South Africa, how did Teacher in Service program start in South Africa, and how is it contributing today? And how do we see it contributing in future? So, of course, we need Teacher in Service program in South Africa because we, of course, want to develop, and we want to link the development to engineering, because I looked at some of the statistics that Jamal presented earlier, and in South Africa, if we compare the statistics similarly, and we look at the ratio between technical and non-technical persons, then we find that this ratio is about 1 to 3,000. Whereas in some of the countries like in Germany and in the United States, we find that the ratio varies between 1 to 200 to 1 to 300. So if we want to play in a similar league economically, then we're actually looking at multiplying our engineering force by some factor like 10. So it's a significant work, and some of the challenges that our education department faces is that we have a significant young population that is in the schooling system, which you will see just now. Many of them do not have strong role models. Our country had historical challenges, and the historical challenges made it difficult for some students to have the same level of access
as other students. So there was inconsistency. So that also associates with one of the slides that you saw in the earlier presentation. Shortage of maths and science teachers, so that's a little bit of difference, that in Saudi Arabia it seems that there's an excess of those that are in the education sector, whereas in our country, in South Africa, there's in fact a lack of those that can serve as providers in science and mathematics. There's greater levels of poverty, and the difference between the difference between the poor and the rich is quite wide, and it's a difference that we wish that it's a difference that we see where engineering will play a significant role in trying to perhaps in the long run even diminish the difference. Now, to give a better idea on the picture of scientists and engineers, if one looks at Africa as expenditure, we find that there is only 1% of scientists and engineers that are present in Africa, but at the same time, Africa and South Africa in particular serving as a significant gateway into the African market, which is one of the largest continents. So in terms of within Africa, the Global Competitive Index indicates that South Africa is certainly a major player within the African context, and it comes just next to Tunisia in the northern part of Africa. And it is a country which is very efficiency driven, but there are some problems. And part of the problem deals with a lesser number of work, or less number of jobs or unemployment. So there are policies in place to try and improve Africa, and there are those on short term and there are those on long term. But I'll move a bit quicker onto some of the statistics. So if one looks at currently in South Africa, our population is close to 50 million, and of which, of this 50 million, we find that 19 million are not economically active, 14 million are surviving on our grant recipients, and only 10% are contributing to as taxpayers. We find that some 13 million are in the schooling system. So via the cooperation with the IEEE South Africa section and various other institutes, we are not able to touch all these. There is no way that we can have so many volunteers and to be able to touch upon all the students that are in the public school system, which is close to 11 million. So we work via teachers, and therefore the model of the Teacher in Service program is a very effective model for South Africa. So how did the TISP start in South Africa? There was a number of things that was ongoing, which I think the Teacher in Service program came at the right moment for South Africa. Our champion, who was Nico Biete, was working he served as a dean at one of the universities, and I also work at a university. I work at the University of Pretoria, and it's a significant challenge for us when it comes to recruiting students into engineering. So many academics are naturally involved in recruitment of scholars into the engineering programs. So we are actively involved in a number of engineering education kind of conferences, and that's where we had greater reaches with the Educational Activities Board and with Doug, who was leading the Teacher in Service program, and via this link, via the section, we were able to have the first Teacher in Service program, which was hosted in Cape Town in 2006, in August 2006. During this 2006 event, we had the preparation leading up to this event involved engagement of various education departments in the various provinces, and the model was to train IEEE volunteers. So it's a little bit different to what we have here. Is we have perhaps a smaller number of IEEE volunteers, but we're very privileged that we're already able to reach many of you who are teachers that would be able to immediately carry some of the message back to the schools. So the idea is to train IEEE volunteers, where we would have two kinds of volunteers. One would be the champions,
And this morning we witnessed the formalization of the agreement between the Saudi Aramco and the IEEE Saudi Arabia section, the East Saudi Arabia section. And many of the engineers that work for Aramco are also volunteers for IEEE. And this enables these volunteers to then work with you, and several have been on your table, and I hope that you already have some contact with people that may be working with you in future. So to be able to make this, so we tried to get the buy-in of the education departments. We listened to what educators said. We certainly tried to make sure that we are not competing, but supporting. We are complementing the curriculum. And in this way, we tried to add practical examples to lesson plans. Now, the South African curriculum system was under a reform in that period between 2006. In fact, the reform started in 1997. And during this reform, the Teacher in Service program came to us in 2006, where lesson plans that existed in the conventional model, lesson plans that existed in the traditional mechanisms of teaching, we were able to enhance them by adding some real-life problems, similar to what you saw in the equilibrium problem this morning and similar to what you will see in the next afternoon and tomorrow. This enabled to demonstrate what engineers do. So some of the methods that used, so with the cooperation between engineers and educators that joined forces towards presenting selected lesson plans, evaluating lesson plans, making suggestions, improvements, planning training sessions, and identifying presenters for training sessions. So the approach has been similar to what's been here, that you have participated in one of these and then you try and present one, and in this way, and if you're interested then to organize a few events, then that's a model that was initially used. What was helpful is the cooperation between the education departments enabled the Teacher in Service program to flourish very quickly, where after the first workshop, we already had invitations from some to host and present to some 600 teachers. So the first event, we had 60 engineers and 30 from education departments, and of these 60 engineers, many were student engineers that also had a requirement in their university to practice and rigor some soft skills. And you would have noticed in Jamal's slide that there was a component that said that soft skills is certainly something that industry has found lacking. So there is certainly an important role, a complementary role, a mutual benefit that is derived by the cooperation between industry and IEEE volunteers and the educators and the education system. So this is just a quick breakdown of some of the immediate effects of the Teacher in Service program that took place in 2006. This has certainly expanded between 2007 and now, where we have regular meetings and regular workshops taking place in various parts of South Africa. So what has led to the success? The involvement of education departments, the need for a champion, the need for a driver, and a complement between engineers and someone in education, and to be able to demonstrate it in one of the provinces, and in our case we demonstrated it initially in the Western Cape, which is where Cape Town is. I suppose many of you are familiar with it. And when I've been listening to our conversations here, I see very much an opportunity where there could be an analogy where the Eastern Province could actually have a leadership role to the rest of Saudi Arabia if we are able to get the Teacher in Service program to flourish. Okay, so then so we also tried to cooperate with other bodies. We did not run the Teacher in Service program in isolation. It works with a number of volunteers